Sisimiut TV pingasunngornermi oktobarip 13-ianni 2004 isiginnaarluarisi. Unnuk manna sammisassagut marlunnik aallaaveqassapput. Siullermik Sisimiuni qatserisartut annaassiniarnermut sungiusartut takussavagut. Taavalu qajartortartut tunuliannut imaluunniit tunuliornissaannut pikkorissartut aamma sammiumaarpagut. Siullermilli qatserisartunut. Ukialerpoq, taamaalillunilu aamma illoqarfitsinni tatsit sikuartitilerput, tatsillu sikuartitileraangata aamma meeqqat avalaffiginiassallugit ussernartorsiorfigisarpaat. Taamaaliornerli ulorianartuuvoq, taamaammat soorlu illoqarfitta ilaanni Nalunnguarfiup Tasiata sikulernera aamma qatserisartunit oqartussaasuni imaluunniit aamma politeeqarfimminngaanniit tappiffiginiarneqarpoq. Tassami ukiut tamarluinnaasa siku imaluunniit siku nutaaq sikuartitilernera taanna ussernartorsiorfigalugu meeqqat avalaffiginiartarpaat. Qatserisartut tamatumunnga piareersimaniarlutik marlunngornermi ippassaq ullaap tungaani sungiusarput, tassalu qatserisartoqatiminnik sikumut avalatsitsipput, taavalu taanna nakkartillugu, taavalu kingorna tassa annaassiniartuusaarneq ingerlanneqarpoq. Qatserisartut ittuat Sten Boersen oqaloqatigissavarput, taavalu aamma holdlederiat Jakob Olsen oqaloqatigiumaarparput. Taavalu aamma ilaatigut taakkua kingusinnerusukkut meeqqat fritidshjemmimiittartut naasumik paasitsiniaavigaat, taamatut soorlu ajutoortoqarnerani qanoq iliortoqarsinnaanera paasitsiniutigalugu. Atagumi taakku takoqqaariartigit. Qatserisartut ittuat Sten Boersen, annaassiniarlusi misiliigusi Nalunnguarfiup Tasiata sikuanut sikorlaamut. Soorlu taamatut pisoqariataarsinnaaneranut qanoq piareersimatigivisi taava? Tassa massakkut atortut, atortoritsitaasut uagutsinnut sapinngisannguaq tamakkerlugu piareersimaniarsarivugut, soorunami pitsaanerusunnik takusaarnikuugaluarpugut pilerisitsinnik. Taakkua aporfeqalaarami soorunami neriuppugut siunissami pissarsiariumaarlugit tassami atorfissaqaleriataarsinnaagami arlaat qaqugupineq. Neriuutiginanngikkaluarpoq taamaattoqarnissaa. Pisoqarneratami kalerriutigineqarnerani soorlu takkunniarnissinnut taavalu apuukkassi sikumut avalanniarnissinnut aammalu avalereersi aallereerlusi nunamut qaqitsinissinnut piffissap ingerlanera qanoq nalilerpisiuk? Soorunami taakunga apuulluni inuk qanoq isikkoqarnersoq takullugu nukillalaarnartorujussuuvoq takkunnavilersorlu sivisoorujussuarmik ingerlaruartuni soorlu nalunngikkaluarlugu sapinngisannguartik tamaat, soorunami aamma isumannaatsumik ingerlaniartussaagamik aggertut nalunagu. Eqqarsarnartorujussuuvoq qaaqqat qaqugukkut takkunniartut. Avaleriarsinnaagatalu nakkaattuinnaalluni. Atortornerusuugaluarutta imaasiallaannaq isisoortillugu taakunga ilarput ataaseq takkuteqatigisimasara imaattorsinnaagaluaratsigu. Qaqipallassinnaagaluaratsigu taanna nakkarnikoq. Imaappa nakkarsimasup anguniarnera sukkanerusumik tassa angusimasinnaagaluarisi? Suu, massakkut atortut saqqummernikuusut atortoraluit tassa pitsaasorujussuugami tamakkununnga sikunut nakkarnikunut imaluunniit imaanut nakkarnikunut naloruteriaannaat. Tassuupput akii eqqarsaatigissanngikkaat. Tassa taakku atortut taaqqajaagakkit tassa imaappa ullutsinni naleqqunnerusunik tassa pisariaqartitsigaluarpusi? Pisariaqartitsigaluarpugut kisiannimi taakkua aningaasat, aningaasaliussassat taakkua tunngaviusussaagatsigit ingerlaniarnissatsinnut neriuutiginaraluarpoq ukiut ingerlanerini pissarsiariumaarlugit. Taamatut pisoqarnerani soorlu pisoqavissagaluarpat imaluunniit pisuusaartitsinermi aamma massakkut takuarput soorlu inuit eqqaqquttut arajutsinaveersaarput isiginnaarput. Soorlu qanoq qatserisartut tungaaninngaanniit soorlu kissaateqartarpisi imaluunniit kissaateqassavisi soorlu inuit akornutaanaveersaassappat taamatut annaassiniartoqarnera? Tassa pisoqavissuugaluarpat politiit aamma suleqatigiussaagaluarpugut, una sungiusarnerinnagami politiit ilisimatereerlugit tassani politiit takkutinngitsoorput. Politiit isumagisussaagamikku tamakkua ikiuutaanngitsut uagutsinnut akornutaasinnaasut illikkaatitissallugit suliffipput taava tamarmik assersimassallugu uagutsinnut akornutaasinnaajunnaarlugit. Aamma imaassinnaagami taamatut eqqatsinni akulerusimaniarlutik arlatta sakattooraa ajoquserlugulu aamma qassiliutinngussaami taanna perusunnanngortaraluarpoq, qatsinni imaat inunnik apersortunik suliassatsinnik kinguarsaataasinnaasumik pisoqannginnissaa kissaatiginarnerusartaraluarpoq. Massakkut tassa soorunami immaqa suleqatigiittut qatserisartaat akunnissinni nalilersueqatigiittussaavusi, sunik taakkartuisussaavisi nimagaajuk soorlu pitsanngorsaataasinnaasut, sunuku soorlu taama pisoqavissagaluarpat iluarsisariaqartit? Tassa taanna eqqaallattaarpara imaattoq. Sikumut sisoorsinnaasoq allunaasartalik sikunik annaassiniarnermik aatsaat Finlandimiuunerput nassaarineqarnikoq. Sikukkut sisoorutaasinnaasoq oqitsuararsuaq taavalu nakkaatooraluanik puttasinnaasoq gummipuajuusaa, tassami. Tamakkua qanormaa taasarpaat windsurfingi umiatsiaasartaat assingungajattoq pitsassuaq. Atortulersuaq. Soorlu suleriaatsip ingerlanera, soorlu aggertoqarnera tatsiminngaanniit imaluunniit tatsimut avalannialernermi soorlu periutsit tamakku iliuuserineqartut tamakkua arlaatigut aaqqitassartaqarunarpat? Soorunami sungiusarnitsinni imaat kukkusutigut takusinnaasarpugut taava iluarsiniarlugit oqaluuserisussaavugut kukkussuteqarsimagutta imaluunniit immitsinnut uporuarnissaq taanna pisariaqartipparput, allaninngaanniillu aamma uporuarneqarnissarput pisariaqartipparput, sulinissarput pitsaanerpaamik ingerlanniassagutsigu. Imaanngitsoq kukkusimagutta tunuatigut oqaluuserikuullugu saqqummiullugu uagutsinnut saqqummiunneqaraluarpat uannut nuannersorujussuussaaq taava sulereernerput pitsaanerulissagaat taava. Taamatut tassa sungiusarnerinnagaallarput massakkut soorunami neriuutiginaraluarpoq pisoqassanngitsoq ajornerusumik nakkartoqassanngitsoq meeqqat arlaannik imaluunniit inersimasumik. Soorlu ilumoortumik pisoqavissagaluarpoq tassa oqarsinnaavusi massakkut piareersimalluartusi. Taakkua atortut pissarititaasut uagutsinnut tunngavigalugu piareersimalluarpugut aamma inuttat isumannannginnamik taakkua sungiussisimagamik qujanartumik. Kissaatiginaraluarpoq meeqqat sikut taamaannerani avalaqattaartassanngitsut allagartaqartillugu politiit allagartaaliisimanerat tunngavigalugu taakani inissisimanerat, taassuma allagartaq inissisimanerat tassaniitillugu avalattuartassanngitsoq. Ikiu taamatut pisoqarnissaa kissaatiginanngivikkaluarami. Soorunami sillimaffigivarput taamatut pisoqaqqiataarnissaa. Taakkua 113-imut sianertut. Tassa imaakkami aamma uani qaammatini kingullerni 113-imut sianertut aamma biili ajutoorsimappata taakkua aamma kissaatiginaraluarpoq taakkua 113-imut sianertarnissaat. Imaassinnaagami taakkua biilinik ajutoortut kiggisimasoqartut atortoqaratta aamma kiggisimasunut peersissutaasinnaasunik. Taava ataatsikkut takkuttassagaluarpugut ambulancillu kiggisimasoq peerniarsarinerani imaattorsinnaallugu. Ikiorsinnaallugu, ikuallaleriataarsinnaaneranillu sillimasinnaalluta korslutsernerani. Una 113-imut sianertarneq, nalunngilara siusinnerusukkut ukiorpassuarni normu alla atorneqaraluartoq 0000, kisianni tassa 113-imut taarserneqarnikuuvoq. Qanoq massakkut taanna ilikkarneqartigereerpa? Suli misigisimavunga ilikkarluarneqarsimanngitsoq taanna 113. Tassa 113 atorneqarsinnaavoq ikuallattoqalerpat, arlaannik ajutoortoqarpat, sillimaniartut soorlu kalerrinneqassapput tassani. 113-imut sianertuarpat taava tassani taanna sianertoq sapinngisamik soorunami eqqissimaniarluni oqaluttuarniarsarissaaq kinaanerluni normu qassiminngaanniit sianerluni adresse suminngaanniit taavalu susoqarsimanerani. Taava tassani suliassarput aallarteriissaagami piareersimaffissarput suna suliassarinerlugu ornitatsinnik takorluukannilereersinnaassagatsigu. Sten Boesen, qutsavigaatsigit. Ilissilu qujanaq. Uani misiliinermi annaassiniartuusaarnermi holdlederiuvoq Jakob Olsen. Jaaku, massakkut tassa naammasseqqammerpusi taamatut misiliinersi, illit qanoq nalilerpiuk? Ataatsimut isigalugu ajunngitsorujussuarmik nalilerpara, Uagut aamma inuttagut salliuttussaagatsigit ajunnginnermik imminnut isumannaallisaaneq tunngavigalugu isumannaatsimik suleriarnissaa uagut taanna sillimaffigissagatsigit, akisussaaffigissagatsigit. Tassa kalerrinneqarnissinninngaanniit taakunga tungaanut, qaqitsinissaq tungaanut, piffissap taassuma ingerlanerani tassa ajunngitsumik ingerlasimavusi. Tassa imatut annertunerusumik kukkussuteqartoqanngilaq taamaalilluta taanna eqqartuinikkut. Eqqartorutsigu taanna paasisarput arlaatigut immaqa kukkussuteqalaarsimassaagut imaluunniit sulinerput naammaginarnersoq eqqartussavarput. Illit massakkumut takusaqarpit arlaannik soorlu iluarsilaagassaqarnersoq imaluunniit qanoq pinerpoq? Naamik, imatuunngitsoq aamma sikuuna issutserivissimagami imatut ajornartorsiutaagassamik taanna orniunerat ajunngitsumik uanga isigivara. Taakku atortut Stinep Ittussi eqqaatsiagai soorlu naleqqunnerusoq ullutsinni tamakku sikuni annaassiniarnermut atorneqarsinnaasut. Aamma illit misigisimavit soorlu taamatut soorlu nutaanerusunik ullutsinni naleqqunnerusunik pisariaqartitsillusi? Suu, isumaqatigisorujussuara taannartaa aamma soorunami atortut nutaanngoriartuinnaagakkit pissutsinut malernaasariaqaratta pilerinartorujussuugaluarput. Aap, Jakob Olsen, qutsavigaatsigit oqaloqatiginnaatit. Ilissilu. Qatserisartut sungiusarnerat takoreeratsigu meeqqanut ingammik aamma angajoqqaanut ilisimatitsissutigeqqiinnassavarput sikumut avalanniarneq tassa ukialernerani taamatut ulorianarluinnartuusarmat taamaammallu kikkut tamaasa meeqqat angajoqqaallu aamma imminnut eqqaasitseqatigiittarnissaat aamma taamaalillugu kissaatigiinnarsinnaavarput. Sapaatip akunnera siuliani maani Sisimiuniit ilanngutassiatta ilagaat Qanoruumut nassiullugu tassalu qajartortartut tuiliornissaannik pikkorissarneq maani arnat ilinniarfianni ingerlanneqartoq, ingerlanneqaqqammertoq. Taanna ilanngutassiaraarput naatsunnguamik kisiannili massakkut tassa taakkua immiunneqarneranni takinerusumik oqaloqatigineqarnerat maannakkut takussavarput. Pikkorissarsinermi aqutsisoq Mimi Karlsen taavalu aamma pikkorissaasoq Augustine Mathæussen oqaloqatigissavagut. Mimi Karlsen, tuililiortitsineq maani arnat ilinniarfianni maannakkut sammivarsi. Oqaluttuutilaarsinnaavisigut sunartarpiaq aallaavigalugu sulinersusi taamatut? Ja. Tassa qanoq kattuffianninngaanniit arlaleriarluta ingerlanerani, kattuffiup ingerlanerani saloqqussiornermik ingerlatitsisarpugut. Taava ukiut arlaqalaalerput massakkut akuttorluni uninngagallalaarnikuugatta assigiinngitsunik peqquteqarluta. Taava taanna uninnganerput sivitsorpallaaleqimmat maannakkut aallarnisaqqilluta taamatut Sisimiuni aallarnisaqqippugut. Siornatigut imaattaraluarami unammersuarnerup nalaani taamatut saloqqussiortitsisarluta. Kisianni taanna immikkoortikkusulersimavarput, suliat ukua immikkoortinniarlugit. Ukua tuilit tassa immikkut sammisariaqarsimappat imaluunniit tassami nalinginnaavoq soorlu sammineqartarnerat taamatut soorlu qaannat kattuffiit unammersuartitsigaat? Qaannat kattuffianni unammersuartitsineq tassatuaavoq inuit nammineerlutik timersuummi tassani sanasariaqartut atortussaminnik. Timersortartut allat isigigutsigit nammineq pisiniarsinnaapput, atortussatik pitsaanersiorlugit pisiniarsinnaapput. Kisianni qaannamik unammisartut taamaassinnaanngillat. Nammineq atortussaatitit tamaasa sanasariaqarpaat. Taakkununngalu ilaavoq tuilik allallu saloqqutit atugassat, soorlu akuilisaq. Taakkua sananeqartariaqarput. Aammalu sananeqaannaqaatit sananeqareeraluarlutik piginnittumik aamma paarilluarneqartariaqarlutik. Taakkulu utertuartumik pikkorissaatigiuartariaqarpagut, atuisut ilaasa nalusarmatigit qanoq paarisassaasut aammalu qanoq sanaajunersut. Sanasarneranut paarinissaannullu tamakkua ilisimasat qanoq nunatsinni pigineqartigippat? Tassa peqatigiiffiit nammineerlutik tamarmik tuilinnik allanillu peqarput. Aammalu unammisartut ataasiakkaat ilaat nammineerlutik peqarlutik, nammineerlutik paarisaminnik, nammineerlutik sanatitaminnik aamma peqarlutik. Maannakkut pikkorissaasorujuarsi Augustine Mathæussen aamma nalunnginneqarluartup qajartortartorsuup Mannarsi Mathiussenip nulia. Ja. Tassa toqqaangaatsialersimagaluarpoq kisianni tassa suli eqqaamasaqarluarpoq pisinnaarsuuvoq tamakkuninnga pikkorissaassalluni. Suu ilaanni tassaana aamma taanna pillugu taamatut pikkorissaasorujuupput. Aallarteqqaarata aggunnguup allani ilaqarluni pikkorissaaneq ingerlattarpaa. Tassa ilaatigut aamma nukinginnartutut isigilerparput massakkut, imaaliallaannaq pissarsineq saperpugut allanik pikkorissaasinnaasunik. Aggunnguaq tassaajuarsimavoq ukiorpassuarni aamma uagutsinnut kaammattuijuartoq, ukiullu massakkut arlaqalaalersoq uninnganitsinni aamma kaammattuijuarpoq ingerlateqqinnissaanik. Aammalu malunnartorujussuuvoq uagut uninngavallaaleriarluta aamma puigukkagut arlaqalerlutik assut iluaqutigaarput tassuuna aggunnguaq. Imaappa tamakkununnga suliarinninnissamut ilisimannittut ullumikkut nunatsinni immaqa ikittuararsuusimapput? Suu taama oqarsinnaavugut, ikittuararsuupput, imaluunniit aamma katitikkaangatsigit qaqutigoorsuaq ataatsimoortittarpagut. Sineriak annertoorujussuugami taamaammat allanik peqassagunaraluartoq ataatsimoortikkajunngilaq. Massakkut taamatut samminerani soorlu qanoq qulakkeertigivisiuk ilisimasat tamakkua ingerlateqqinnissaat ukununnga inuusunnerusunut taama oqarani? Pikkorissaanerit tamaasa tassa neriuttarpugut taakkua ilitsersuutigineqartut ingerlaqqikkumaartut. Kisiannili aamma ilaatigut imaattarami, pikkorissarneq qimariarlugu inuit suliffeqarput allanik soqutigisaqarput. Taavalu kisimiilertarlutik ilaatigut taamaammat unittoortarsinnaasarput taakku soqutigisatik unitsittoorlugit. Kisianni tassa massakkut allattulaaq ingerlanniarparput. Tassa illoqarfimminngaanniit aggersut arlariikkuutaarlutik inuk ataasiakkaaginnarnagit uterunnik suleqatigiissinnaanissaa taanna pillugu taavalu aamma maani ilikkakkatik ataatsimoorlutik ingerlassinnaaniassammatigit. Ilisserusiorpusi mersorlusilu kisianni aamma pilersaarutissinni takuara maani peqataasorlu maaniikkunnaaruni ingerlarunik suliassaqartut. Tassa taava qanoq atussavaat taakku suliassatit? Tassa sapinngisamik imaanniartussaavoq taakkuninnga soqutigisaqartuut suusut suliaqartuullu peqatigiiffiillu nammineerlutik aaqqissuisassallutik sanaartortussanik aammalu aserfallattaalisussanik peqartitsinerminni. Tassa kisianni nammineq peqatigiiffiit imaluunniit inuit ataasiakkaat nammineq soqutiginnittut nammineq aaqqissortarpaat. Inassutigisarparpullu sapinngisamik kursusernerup iluaniinnaanngitsoq allatut nammineq aamma misileraallutik sungiusartarnissaat. Tassa naammannginnami ammerinermi, ammip aallaqqaataani suliarinerani peqataagaanni ataasiaannarluni peqataariarluni tassa ilikkarnerunnginnami. Allatulli suliatut sivisoorujussuarmik sungiusagassaagut pitsaasumik suliarissaa saloqqutit. Ammit aamma aqitsiuinnaani ajormata mersorlugit aamma qanoq oqartarpat manngilaartarunarami soorlu meqqutit atornerini soorlu aamma kilunik mersoriaaseq tassa kilulersueriaaseq sammivarsi tamakkua soorlu immikkut aamma ilikkagassaapput? Aap, tassa ilikkagassaapput immikkut. Aallaqqaammik nammineq ilitseqqutarinngikkaanni tuiliup suunera aammalu ammip suunersut. Tassa tamakku naqqaninngaanniit ilinniagassaapput tamarmik. Sorleq amermut sorlermut ninngunerunersoq, sorlerlu eqaannerunersoq. Taakkulu tassa qujanartumik eqqaamaneqarallartillugit tassa uagut ilinniarpagut tamakku. Mimi, naggataatigut immaqa oqaluttuutilaarsinnaavatsigu, qanoruna amerlatigisut peqataasoraasigut aamma ilai sinerissamiinnguatsiarmata? Ja, tassa ukioq manna aallarnisaataavoq imaappoq piniarsarileratigu massakkut ukiut tamaasaartumik pisartussanngorlugu. Taava ukioq manna aallarnisaataanera avannaaninngaanneersut peqataaffigisussaavaat. Taava Ilulissaninngaanniit Sisimiuninngaanneersut massakkut peqataariaramik. Periarfissami tullermi aappaagu 2005-imi tassa Kujataaninngaanneersut peqataaniartussaapput. Taamaalillugu ukiut tamaasa pisartussanngorlugu aaqqissorniarlutigu. Mimi Karlsen, qutsavigatsigu oqaloqatigisinnaagatsigu. Ilissilu qujanaq. Aggunnguaq Tuilik aallaqqaataani suliariinnavillugu naammassinissaata tungaanut inerniassagaanni taava qanoruna sivisutigisumik soorlu suliarineqarsinnaasoq? Ilaartorneqarpallaanngitsoq ullut 14-it immaqa taamatut taallugu. Ilaartorneqarpallaanngitsoq. Soorunami atortussaqartariaqarputit aamma ammit tamakkua suliareqqaarneqartussaapput. Tassa imaappoq pisariitsuinnaanngilaq aallaqqaataani. Naammassinissaanut. Taamaappoq. Siullermilli toqqaaffigineqartarama kursusimut ullut 14 oqartarama uanga ullut 14 ima amigaraara. Aallaqqaataani soorlu ila ameq tigugaanni qapiarlugu. Aqqissivissaanut ikillugu taava erisarlugu, salunnarserlugu, panerserlugu, ammit sisamat. Taamaattumik ullut 14-inut imaattortarakku. Inuilluunniit amerlangalaarpata peqqissaarullugu suliarissagaanni toqqissaarutassaagami. Taava taakkua ammit panerpata. Imaattorlu. Imarlugit. Aamma uninngateqqaarlugit. Taavalu tummaatilaariarlugit ulullugit. Qituttuaranngorlugit, soorunami ila qituttunngorlugit. Imannaanngitsoq. Aamma paasineq sapertaramikku qapiarneq ataasiunnginnami amernut taakkununnga sisamanut. Saava issunerulaartussaagami. Taavalu tunua saannerulaarluni. Taliilu suli saannerullutik. Ukua imaattornissaapillugit. Eqaannissaapillugit. Taava tasittarluarlugit, ilisserlugit, nersorlugit, taamanikkut. Soorunami peqqissaaruttarialissuummat peqqissaaruttarlugu. Soorlu suliarinerani immikkut ilisimasariaqakkanik aqqusaagassaqaqaaq taamatut tuililiornermi. Pisaritutut taasinnaanngilara, kisimiilluni suliaraalugu pisariuvoq. Ilitsersugaangavit qanoq misigisimasarpit ilikkarluarneqartartut suliarinissaat? Nuannaartarput. Kisianni kingunerini imatorsuaq takusaqarneq ajorput. Tassa atorneqaraangami soorunami tassa akimut imermik pitarneqarsinnaasussaannginnami. Taamaakkaluarpoq. Kisianni tassa qanoq taava pingaaruteqartigiva soorlu suliarilluagaanissaa? Tassa ameq imaattoq ilaartuiuallaassannginnami ilaa. Aamma kilugissuusariaqarami. Taavalu aamma ullumikkut amigaatigisopilussuugamikku atortutit orsorneq ajoramik. Pisariaqarami orsorlugu, inerlugu, orsorlugu, perterlugu. Orsortarnera taamatut suatungaani iluaqutaanerusarpa? Tassa amermut ima qaattartitsineq ajorami. Qasseriarlunga ilaasarama qajami ilaanerugallarama. Ilitsersuisarsimavunga panerseriarlunga atorunikku, kingusaarutigigunikku, ulillugu panerserlugu, aamma uleqqillugu ila ima eqartaa. Tamaat panertilluariarlugu orsorlugu. Taava perfusimateriarlugu ulullugu, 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 tasillugu taava. Aatsaat tassa perterlugu qassinik oqartaraluarpunga qerititsiveqarpusi, qerititsivimmi ilillugu. Maanngaanniit qimanna. Ukiuuneranimi soorlu sila nillertillugu aamma silamiitiinnarneqarsinnaagaluarpoq. Tassami. Takusinnaavara aamma aaqqatit suliarigisi. Suunuku aamma saniatigut ilanngukkit soorlu aaqqatit naluara aamma allanik ilaqartinnerisi. Talissat. Talissallu aarassallu. Ullumikkut aarassat atorfissaqanngikkaluarput. Immaqa pigerusuttarpaat. Aamma akuilisaliorpaat. Naa, ilisiinnarpoq. Tuli. Aaqqat taakkua tuileqanngitsut soorunami ukiukkut imaattortaramik. Aamma mallinngitsoorneq ajorami. Makkununnga masannaveersaaqutigisaramikkit aaqqat ugguuna ima. Taakkua tuileqaratik atortarpaat. Aamma naatsunnguamik tuileqartarpat siullermik imersiutigisarpaat. Una kisianni allaagami tuilik. Qanoq misigisimavit soorlu makku inuusunnerit naammassisaqartut, tassami ullut massakkut arlallit maaneereerpusi ilikkarluarpaat? Naluara. Inuttai aperilagut ajunnginneruppat ilikkarnerat. Ilisseruteqarput. Ilisserutertik atorluarunikku ilikkartorujussuussaaq. Aamma kilunnik ilinniarput. Imaattoq. Tuilimmut ila. Ajukua. Tuilimmut. Ima. Marluilillugu, taavalu ilullillugu. Aamma una atortarpaat. Kussuallugu. Aamma ataaseq pinngilara, aamma amissiortoqartarpoq. Tuililiorlutik. Issuiartumik kisianni imaattoq. Una saattarami uanga taamaaliunngisaannarpoq. Una atortarpara kussuallugu. Imannak ajorpoq. Imaattoruna aamma una qanittumi kursertitsigama Nuummi. Aap. Ullut 14 aallaqqaataani amii sisamat. Amisaqannginnatta ataannguit amii arnat tallimalluta inerpoq. Nuannaarutigaara taanna inermat. Maani kisianni ineqanngilagut tuilimmut taamaallaat tamakkua kiluillu ilisserutillu. Aaqqatillu. Amissaqarniarneq ajornartorsiutigilaartarassiuk? Nuummi ajornartorsiutigivissoratsigu ila angajulliami atortarakkit. Talissaanut ataannguit amii atorlugit. Taamanikkut Nuummi angajulliameqannginnami mikisuinnarnik imaattoq. Taamaattormi inerpaat. Taava kissaatiginikuugakku ila kursertitsisarpunga takussutissaqanngilaq. Sumiluunniit amerliinnaq oqarfigigakkit. Piumasaqarfiginiarpassi kursertitsisarpunga takussutissaqartoqarneq ajorpoq. Taanna ilissi nammineq kittanut ilillugu. Tassami takutittagaarissuarsi. Kursisimi inigarsi nuannaarluta inigarput. Imaappa tassa ullumikkut ilisseruteqalereerput taamatut soorlu siunissami sanasassagunik taamatut suliaqarniartut. Takannaarsuit tassa. Nammineq periaannanngorput. Aggunnguaq qutsavigaatsigit oqaloqatigilaarsinnaagakkit. Qujan. Tassalu qajartortartut tuiliannut mersornermi imaluunniit sananermi pikkorissartut taamaalillugit takusaqarfigaavut, tassa taakku arnat ilinniarfianni piffissami kingullermi pikkorissarsimapput. Aallakaatitaq una aqagu ullaatungaani quleqeqqanut takuteqqissaarput, Sisimiut TV-lu tallimanngorpat unnukkut arfineq-marlunut tanneq qulingiluat aallakaatitseqqikkumaarpoq. Unnussiorluarisi.